Anginnya, ya Allah. Udah bubul. Kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku Mama Maisha di channel Risma Sinaga. Apa kabar teman onlineku semua? Semoga dalam keadaan sehat, bahagia, dan dilimpahkan rezeki. Amin. Teman-teman, sudah mendung dan juga ini waktu sore hari ya teman-teman, tapi dengan keadaan cuaca yang sedikit berangin dan juga mendung. Aku mau panen. Nah, ini teman-teman, kita panen gambas. Sedikit kacang panjangnya lagi, okranya, dan kita lihat nanti kita sempat nggak panen kecipir yang di ujung sana ya teman-teman. Nah, anginnya kencang banget, dingin sampean teman-teman. Sudah berbunga semua ini sawi aku. Udah mulai, dia harus diganti pacoy itu. Seharusnya udah dipanen juga. Yuk kita lanjutlah panen gambasnya ya teman-teman. Anginnya nih, bismillahirrahmanirrahim. Cepet ini tua dia punya okra. Bengkok. Sudah gerimis. Nah, kita dapat ini. Ya teman-teman. Bismillah. Anginnya Allah, masya Allah. Aduh. Kencang kali. Aduh, macam mau terbang jadinya nih. Ntar ya, aku letak dulu ya. Kita ambil dulu sini. Tinggi juga ini anginnya ya Allah. Aduh. Anginnya ya Allah. Tengok. Kita tengok, tinggi kali. Kita lihat sebelah sini dulu ya. Udah enggak ya? Ini ada banyak rupanya. Dulu. Ini kalau nggak diapa takut apa ya kan, kalau tua dia udah nggak enak. Kita tengok dulu.
kita dapat ini. Kita lanjut panen yang lain. Kita lanjut panen kacang tanah ya teman-teman. Karena berhubung ini ini saya lanjutkan pagi hari karena semalam sore itu yang kita lagi panen yang di belakang ini kecipir, kan? Angin kencang dan juga hujan teman-teman. Jadi aku nggak bisa lanjut panen yang lainnya. Jadi aku sambung pagi hari ini. Kita lanjut panen kacang ini ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok dulu. Sudah pada kering hasilnya. Masya Allah. Ya Allah, sudah sampai apa dia? Tuh, oh masih bagus kok. Tuh, kita taruh sini dulu ya. Memang terlalu sedikit waktu itu nanamnya, cuma 2-3 gitu kan. Jadi ya gini lah. Kok nggak ada ikut? Kita lihat dulu ya. Kita congkel. Alah, kena pula dia. Tuh, pecah. Tapi nggak apalah teman-teman. Karena kacang di dalamnya nggak kena kan. Kita berarti sudah sampai habis waktunya. Udah tumbuh dia, tuh di dalam sudah tumbuh ya nampak tumbuh dia. Kita kumpul aja dulu ya teman-teman. Tuh iya pada numbuh dia karena terlalu lama ya kan. Aku perkirakan ini udah 3 bulan gitu dari mulai penanaman ya kan. Apa aku salah kira? Tapi kayaknya betul lah, karena kan kita ada up di video jadi kita tahu. Ini coba. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Putus-putus semua teman-teman. Tuh, terpaksa kita korek-korek ya. Loh, kan kena lagi dia. Tengok ini ada yang numbuh, sampai numbuh gini. Ya Allah, apa cerita aku menanam-nanam ini ya kan. Tuh, sebetulnya banyak loh teman-teman. Tuh, nggak apa-apa lah. Mungkin memang sudah lambat ya kan. Aku nggak main tarik dulu lah, aku congkel aja dulu biar dia itu ikut dia kan. Coba kita tengok. Ya ilah, apa sih? Allahu Akbar. Biar sekalian ya kan tanahnya digemburkan lah. Kita congkel-congkel. Ya Allah. Ini kita tengok sebelah sini dulu. Dia terlalu banyak melebar dia. Tuh. Ada dapat segini doang. Yang tinggal Allah. Tuh 3 pokok aja, 1, 2, 3. Duh dapatnya astagfirullahaladzim, tapi alhamdulillah juga. Tuh nih
Ini udah panjang kali kan, macam sudah memang sudah lebih waktu, kerasa waktunya sudah habis dipanen. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, tuh. Ya, kita tengok dulu, ada yang tinggal juga. Tuh. Oh, ini ada lagi. Ini, oh ini juga ada di sini. Nanti dulu ini kita ambil dulu. Dia berbalai sama itu apa? Saya tanam 3, dia dapat cuma 3. Kayak mana ini? Kayaknya udah nggak ada. Tuh, kan kena dia, ha? Nak potong. Ini pun cuma 1. Betul nggak ada ya? Tuh, tak ada. Coba yang ini. Oh yo. Nah, dapat ini aja. Kita coba yang di sini. Gimana juga hasilnya? Mama ada jagungnya. Udah mama panen kalau jagung. Tapi kayaknya keras tanahnya, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Hai. Ya Allah. Isinya. Kecil-kecil. Iya, harus dinaik. Kenapa kecil-kecil? Gitulah mama nggak tahu. Loh. Iya. Tuh. Ini langsung sudah sampai busuk, dia busuk. Mana? Terus dulu biar rumah korek. Kita korek dulu ya teman-teman. Duh. Sudahlah. Berarti memang nggak ada. Noh, gini aja. Ya kan? Kayak mana nih, Inilah dapatnya, Udah bulu. Ma, kalau ulat bulu itu Awas itu naik. Awas ke. Awas kau. aku mau ambil ini. Sinilah, awas ke. Lah. Mau ambil Ini. Ini ada isi, udah tumbuh, Sudah tumbuh dia. tumbuh apa? Kacangnya, sampai tumbuh dia. Masih sedikit kita dapat ini,
terlambat kita panen, jadi dia sudah pada busuk semua. Kan? Masih kecil mama panen. Bukan kecil, sudah lambat kita panen. Ha, tengok. Sudah kayak gini, ha. Kosong-kosong. Kita tengok dulu. Kita taruh sini dulu. Kita tengok ini, ha. Ma, ini boleh patah. Sudah. Itu dia sudah pada busuk. Sudah bertanah. Tuh, sudah tumbuh. Harus cepat kita tanam dulu. Ya kan? Nah, itu Kak. Kita tanam balik boleh lah. Nah, itu kacang tanah. Iya. Sudah mama bilang. Maaf teman-teman. Ini aja ha. Hasil kita. Oh, ini ada lagi rupanya kecampak ke sini dia. Mulai tak duduk. Yuk kita lanjut panenan di sana ya. Tuh. Kan? Nih, Allah, tengok. tak matahari, makanya dikasih matahari aja. Apa? Kalau udah pagi itu siapa yang siapa yang malam kan? Siapa yang malam kan? Allah yang malamkan. Semua Allah yang menggerakkan. Jadi siapa yang pagi kan? Semua juga Allah. Oh, Makanya harus bersyukur. Kan? Mama lanjut dulu ya. Lihat teman-teman kecipirnya. Ini baru kita panen semalam kan. Ini sudah bisa dipanen ini, tapi untuk kita lalap gitu kan. Udah banyak dia. Tuh. Hari ini sampai ke belakang juga nih teman-teman, tapi aku malas nyebrang teman-teman. Kan tuh. Alhamdulillah bisa kita makan tuh ulam. Kita lalap-lalap kan tuh. Udah banyak dia. Kalau ini sudah berbuah, dia akan terus berbuah. Ini waktu itu karena ketutupan, jadi kuning semuanya. ini nggak boleh panen. Enggak, kita buat bibit aja nanti, karena ini bibitnya sudah habis teman-teman. Jadi alhamdulillah lah boleh kita buat bibit kan. Tengok. Ini yang sudah kita panen habis. Tuh, nanti kita akan olah lagi. Cabai-cabainya sudah mulai nampak lagi kan. Mana? Ini cabai itu kan sudah mulai nampak lagi. Iya. Oke teman-teman, kita lanjut ke sana. Panas sekali rupanya, terlalu panas. Kita mau lanjut kemana baru? Kemana? Kemana kita? Panen tomat. Panen tomat. Memangnya tomatnya udah masak? Ada yang merah kemarin aku lihat. Oh iya, udah ada merah cuma satu. Jom kita tengok-tengok aja ya. Satu aja. Satu aja. Tuh dia udah lari duluan. Nggak sabar dia. Kalau mau panen-panen dia memang. Tuh buncisnya pun seharusnya ya udah bisa dipanen ini Ini nanti yang kita panen kacang panjang juga, tapi karena terlalu panas kita tunggu agak sedikit ya. Kita tunggu sampai Allah dingin sedikit Itu memang merah dia memang okra gitu. Dia warnanya merun. Tomatnya mana yang ada masak kau bilang? Oh iya, coba nggak nampak mama. Oh iya, udah merah. Nantilah nunggu kawannya ya. Kita panen. Ayo, panas sekali, nanti aja kita sambung. Kalau apanya udah itu agak dingin sedikit ya teman-teman. Waduh,
Terlalu panas, cuma ini dapat teman-teman. Nanti juga itu aku mau panen kacang tanahnya juga kan. Tapi nunggu dulu sedikit mataharinya cerahnya, masya Allah, alhamdulillah ya kan teman-teman. Tuh, iya. Tapi lihatlah tomat aku, kalau udah musim panas harus sering disiram. Dia rupanya harus butuh air dia. Oke lah teman-teman, kita jumpa next video. Oke, apa bolu? Tanaman harus disiram biar tambah besar. Nanti tuh tanamannya sampai ke langit. Enggak lah. Oke, bye-bye dulu. Bye. Bye.